Bienvenidos a un nuevo vídeo del dúo T-Rex. Bueno, en el vídeo de hoy vamos a estar jugando a 99 noches en el bosque. Vale, me uno ya a Alex. Y bueno, para los que no lo sepáis, este juego trata un poco de sobrevivir. Bueno, literalmente 99 noches en el bosque. Pero hay que rescatar a varios niños, ¿verdad, Alex? Ellos estamos listos. Perfecto, vamos ahora a coger madera. Lo primero que hay que hacer. También hay que explorar para poder conseguir carbón y todo. Vale. Entonces también necesitamos comida para poder, y también armas y abrir cofres, porque después tendremos que pelear contra varios monstruos para poder, bueno, monstruos no, animales, para poder rescatar a los niños perdidos, porque somos unos como si fueran, no sé, Sí. unos de estos que buscan, como unos detectives. Ajá. Me he encontrado un carbón, eso es bueno, porque Perfecto. ahora vamos a poder tener mucho. Vale, esta es nuestra hoguera y dentro de la hoguera no nos pueden atacar. ¡Hala! Iba yo a poner ahora aquí todo esto. Sí, más tiempo porque podemos ir con. Tengo antigua linterna. Vale, perfecto. Voy a por conejos. Antigua linterna, pero como yo ya tengo. Déjalo en el tiempo. círculo. No lo dejo. Tengo una hacha, bueno. Vale, voy a construir el mapa. Perfecto. Así, el mapa. Ya he construido el mapa, lo voy a poner por aquí. Vale, perfecto. ¿Así? Sí. Vamos allí, que ahí también hay un cofre. Está abandonado. Es literalmente un bosque abandonado y de repente un de esto de básquet. Pues claro, porque antes era un bosque. Ya entra en los dos cofres que he abierto, ya había linternas, tío, en los dos. Pobre. Que no me sirven para nada. Un saco bueno. Wow. ¿Qué suerte tienes? Que sí. Vale. A ver, el campamento, ¿habrá algún cofre? Una venda, por fin algo que no. Guau, ¿las vendas para qué sirven, Pues Alex? para poder revivir a la gente o para poder a ti mismo la vida. Aunque esperemos que no haga falta, porque eso significa que nos han matado, pero... Tengo balas. Venda. Ya, qué bien. Muy bien y todo, pero... Harta un poco. Hombre, tío, pero es que para mí no me Oh, está piel de saliendo lobo. nada. Vale, perfecto. A mí no me está saliendo ¡Hala, nada. tengo súper poca vida! Es que, tío, ¿a dónde vas a pelear? A un lobo contra un lobo. ¿Qué son los cultistas? Son así como una especie de culto. Carbón, estoy yendo a la hoguera. Y que como tengo saco viejo, pues no puedo... Oh, tío, me haría falta ahora una linterna. Pues cógela en la torre de vigilancia. Vale, voy, El perfecto. diente de pieles ha llegado, le podríamos dar piel de conejo si quisiéramos. Yo tengo la de lobos mía. Nada, broma, pero da igual, la puedes escoger si quieres. Sí, pero aún no la necesito. Vale. Vale, ya llevamos hoguera a nivel 3. Voy a empezar a matar conejos para poder, aparte, conseguir. ¿Una piel? Sí, yo la brújula. A ver, vamos a ver esto. Vale, ese... Wow. ¿Que se estaba comiendo un oso? Sí. También vamos a tener que pelear con... Mira, está aquí. ¿Dónde está? Ay, madre. Alex. La casa del árbol podría tener cosas buenas. ¿Sí? Voy a ver. Yo también me he encontrado una casa. Y he encontrado... Cofre. A Una ver, montañita. revólver, vamos. Ese cofre es medio. ¿Qué significa? Es un cofre que te puede salir... Una armadura de cuero. Ventilador. Pues ya estaría. Yo también estoy en esto. A ver, ¿a ti qué te sale? ¡Una tarta! Última tarta. Me acabo... Ay, madre. Ahí, abajo hay una tarta. Trampa. Abajo hay una tarta. Trampa. Yo no he caído en ella. Qué bien. ¿Puedes abrir eso? Balas, pero... ¡Mira, hay un revólver! Ven. Tengo linterna fuerte. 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 Hola. La linterna, la mejor linterna de todas. Dale, ven. Vale, voy. Ahora ya te has cogido el revólver. ¿A ti no te sale? No. ¿No salen dos? A ver, ¿qué dice ahora? Ese es el niño. Ay, pobret. Se aguanté. Ay, madre. Ay, qué lindo. ¡Mira, aquí está el niño! Es verdad. Vale, ¿qué hacemos? Pero... Que venga uno a uno.
¿Vale? Sí. Uy, tengo revólver. ¿Lo hago? Sí, dispárale a Y tú uno. la hacha, o sea, yo le... Vale. Dispara a uno. 2 y lo terminas. Perfecto. Cumpliéndolo. 2. Ah, vale. Dale, y le das. Hoy nos atacan los cultistas. ¿Ah, sí? Ah, dispárale otra vez. Vale. Es el otro. Bien. Vale, ¿puedo coger yo la llave? No. ¡Hala! Da igual, cógelo tú. Y aunque coja al niño. ¡Uy, el niño! ¡Wow, qué habitación tan cute! Vale, voy a coger la comida. No me empujes. que Ay, está perdón, abriendo el perdón. cofre. ¿Seguirán aún lo de los ovnis, eso ahí? Sí, obviamente. Vale, ya tenemos un montón de pieles de lobo. Vale, tengo hambre al niño. Y va a tener su propia de esto de acampar. Ole, rescatado. Hemos rescatado al primer niño, pero son 4. Allá el ciervo. Vale, No sé la que no tengo... Vale, vale, uno. ¿Dónde? ¡Ah! ¿Qué? Alex, ¿dónde estás? yo ya he matado a uno. Vale, ayúdame con este. Vale. Vale, ¿y ese de detrás de la valla? Bueno, la próxima vez cojo una buena hacha, que estos son muy flojos, la verdad. Siguiente pieles ha llegado. Ay, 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 vale, esto está rodeado de niña. Vale, está... Vale, vale. Lo vamos a tener difícil. Hay 2 osos y 3 perros que no son alfa, son aún más. ¿Vale? Corre. Con mala suerte, tío. Yo sigo con saco viejo. Voy a dejar aquí junto al niño para hacerle compañía. Porque con el niño, que no tiene amigos. Ostras. Es que ¡Ah! ¡No! ¿Qué? ¿Esto es coña? ¿Esto es coña? Gracias. Y... Ahora me da la piel de conejo. Es que lo mato, lo mato. creo que mañana no viene. Pues perfecto. Bien por él. Vale. Le he visto otro cofre por ahí a lo lejos. ¿Me dices cofre de oro? En esta partida hemos encontrado un montón de cofres de oro. Sí, ¿eh? Esto es muy buena suerte. Yo en una partida que estuve a 100 días Y truenos, cuidado, hay no truenos. abrí ningún cofre dorado. ¿Dónde me resguardo? Si hay truenos. ¡Ah! Vale, estamos a punto. Vale, Vale, perfecto. Ay, no, Yo no podré estar en la fuera. Me voy a farmacia. No puedo ir a farmacia. Vale. Voy a la farmacia, yo. Y ya verás que al final no acabamos. Niño, pero te quieren meter. No se mete el niño, de verdad. Vale. No se mete, no se mete. Vale, vamos a ver cuánto queda. Vale. Le acaba de caer un trueno encima al niño. Qué bueno. Guay. Es que no más saca el sol, ya habremos acabado. Misión hecha, vale. Menos de que ahora me venga el ciervo por detrás. Pues yo creo que no. A ver. Vale. Vale. Es que como me caiga ahora algo así. Vale. ¿Vienes ya a la hoguera o te quedas en la formación? Vale. Ay, ¿puedo construir algo aquí? De celebración del último día. Cama. Una cama. Nada, voy a coger un... No puedo. Vale. ¡Oh! Me acaba de caer un rayo Te van encima. a empezar a caer truenos, como lo sé. Vale, voy a ponerlo al lado de la cama. Ahora te van a empezar a caer truenos. Te vas a morir. Vale. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bueno, por favor, dadle mucho apoyo y espero que os haya gustado.